IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. At dan iti pa nagtatarip nung dagiti kameng ti Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council para iti pre-disaster risk assessment tapno makita da ti potential impacts ti umaya bagyo nga awagan da iti Supertyphoon Inday. Indauluan daytoy ni Municipal Mayor Robert Aguinaldo ken ti DRRM Committee Chairman SBM Rodolfo Ian Benjamin Valdez kameng ti DILG, MHO, Municipal Agriculture Office, GSO, MEO, OPS, BFP, PCG ken PNP. Ti PDRA ken isu ti mangkita ken mangadal ti garaw ti bagyo adalin ti potential risk ken mangkita ti kinatal na ken kinatalged dagiti Pasuquenyo. Mainay iti daytoy ket malagip ati Pasuquin iti maysa kadagiti ka ati dagan ken kalawaan ti baybay at sakupen na kabayatan na adamet ti balag kadagiti mangalap iti lugar. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.